Sedia ini di rumah yuk biar keluarga nggak gampang sakit. Jadi beberapa hari ini aku dan suami lagi batuk flu sampai sakit tenggorokan. Langsung aja aku minum Herba Blend Cough and Flu dengan kandungan bahan alami seperti jahe merah dan habatus sauda. Produk yang sudah BPOM ini membantu meredakan gejala salesma seperti batuk, pilek, dan melegakan tenggorokan. Herba Blend Cough and Flu bisa dikonsumsi seluruh keluarga termasuk anak-anak di atas 2 tahun. Dewasa 3 kali sehari 1 gelas takar. Sebagai seorang mam, kita perlu ikhtiar untuk memberikan yang terbaik untuk keluarga. Herba Blend Cough and Flu bahan alam dan ilmu ngeblend untuk batuk dan flu serta daya tahan tubuh. Jaga kesehatan keluarga yuk supaya bebas batuk dan flu dengan Herba Blend Cough and Flu.